إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Enn parmi bann piez de Shaytan ki azordi zour boukou bann mizilman zot finn tom ladan, se ki li aret gagn so prop traka, li gagn traka lezot, li gagn traka so vwazin, li gagn traka so kamarad, li gagn traka intel ki pe fer, li gagn traka intel ki pe organize, li gagn traka bann kiksoz ki lwin avek li. Alor, anverite, si enn dimoun li pou reflesi lor la, li pou trouve ki se enn erer kapital ki li pe fer, kar sertennman zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou poz li kestion, eski to'nn gagn traka intel ki li pa sou to responsabilite, to pa pou ena pou al rann kont pou to kamarad, to pa pou ena pou al rann kont pou to vwazin, to pa pou ena pou al rann kont pou prins intel oubien lerwa intel, me premierman, to pou ena pou al rann kont pou tomem. Ki to finn fer lor sa later la? E dezieman, bann ki sou to responsabilite, eski to finn asim to responsabilite anver bann la kouma bizin? Dayer, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li inform nou konsernan sa kiksoz la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه." Seki form parti bote Lislam d'enn dimoun, seki li deles kiksoz ki pa konsern li. Alor sa se enn parmi bann zoli lansegnman de din al-Islam. Enn mizilman, li res lwin de ninport ki bann kiksoz ki pa konsern li. Lislam, li ansegn nou, gagn traka seki konsern twa, angaz twa dan kiksoz ki benefik pou twa, ki li swa dan dunya oubien ki li swa dan axira. Alor, kiksoz ki konsern nou frer, e li pa konsern nou, se so bann kiksoz personel. Nou frer, li kontan met tel labiyman ki li pa an kontradiksion avek Lislam, oubien li kontan met tel kouler ki li pa pe kontredir bann lalwa de sharia, nou pena okenn komanter pou fer lor so labiyman. E koumsamem, kiksoz ki konsern nou frer, e li pa konsern nou, se bann kiksoz ki, seki li pe fer, li pa an kontradiksion avek din Allah subhanahu wa ta'ala. Me si nou frer, li pe fer enn kiksoz ki pe kontredir lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, sa li konsern nou, alor nou gagn drwa konsey li lor la, nou bizin ordonn li lebien, nou anpes li lemal. Alor, kiksoz ki konsern nou frer, e li pa konsern nou, se bann kiksoz ki li pou fer li, alor li pa pou aport li ditor. Kanta enn kiksoz ki nou pe kone, nou frer, li pou al fer sa aksion la, li pou al fer sa kiksoz la, atraver sa, li pou blese, atraver sa, li pou gagn kit ditor, li pou gagn bann move kiksoz. Alor, antan ki enn manb de lafami de Lislam, li enn devwar lor nou pou nou al konsey li, nou al montre li ki sa se enn kiksoz ki li bizin pa fer. Nou kontan dibien pou sa frer la, alor nou ansegn li lebien e nou anpes li kont lemal. Alor, definitivman, selwi ki li gagn traka kiksoz ki pa konsern li, sa pou devie li depi so lobzektif prinsipal lor sa later la, e sa kapav fer li tom dan bann pese ki li pou al regrete le zour di Qiyama. Kan enn dimoun nou trouv li, li gagn traka lezot, alor sa dimoun la, li pou tom dan bann pese kouma mansonz, li pou tom dan bann pese kouma ribat, li pou fer namima, li pou propaz foste, li pou siport legarman, e ensi de swit. Alor, inshallah, dan nou khoutba azordi, nou pou fer enn ti refleksion lor kifer sakenn parmi nou, nou bizin angaz nou, nou bizin gagn nou prop traka, olie ki, koumadir, nou gagn traka lezot. Alor, se par gagn to traka ki to pou trouv linportans sov tomem depi lignorans. Kan enn dimoun li pou gagn so prop traka, li pou al realize ki li bien pov an seki konsern lakonesans de din Allah subhanahu wa ta'ala. E ki kantite zefor li bizin fer pou ki li akerir din Allah subhanahu wa ta'ala, so konesans. Ki kantite zefor nou pe fer pou ki nou kapav anrisi noumem, nou konesans konsernan Lislam? Nou tou nou pou dakor ki li bien tigit. Nou pa pe dir bann konesans ki dan enn fason indirekteman li pe konsern nou, non. Me nou pe koz konsernan bann konesans ki direkteman li konsern nou. Toulezour nou pe bizin sa konesans la. Toulezour nou pe met an pratik sa ibadet la. Toulezour nou pe bizin sa konesans la pou ki li protez nou kont bann lemal. E malgre sa, nou pe trouv ki sa bann konesans ki li primordial, sa bann konesans ki li inportan dan nou lavi la, nou ankor ena boukou mankman ladan. Ankor ena extramem boukou pou nou aprann konsernan sa bann konesans la. Me kouma nou kapav pe gagn letan pou al gagn traka bann lezot? Sirtou ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, etan le mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala, limem li finn gagn sa lord la depi Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki li ogmant so konesans atraver enn dua ki Allah subhanahu wa ta'ala pe ansegn nou dan Quran. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "وقل رب زدني علما." O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir, "O mo Rab, ogmant mo konesans." Alor, nou konpran par sa ki enn dimoun, li pa zis demann dua, "O Allah, ogmant mo konesans," san ki li fer zefor, me nou kone ki ansam avek dua, nou bizin fer zefor pou nou ogmant nou konesans. Alor, nou dir si dan enn fason, nou ti enn dimoun ki nou'nn deza fini akerir tou konesans seki bizin, oubien nou'nn fini gagn preske tou konesans seki bizin dan sa din la, nou ti kapav ena enn semin sorti, kan koumadir nou pe gagn traka lezot. Me nou kone nou, nou konesans li bien tigit. Zefor ki nou pe fer pou akerir sa konesans la, li pli tigit ankor. Kouma eski la osi nou pe gagn letan pou gagn traka bann lezot? Alor, mem ki kantite nou aprann, nou bizin touzour kontigne aprann. Mem ki kantite zefor nou pe fer, nou bizin touzour kontigne fer zefor pou aprann din Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma kan nou pou get bann sahaba, nou pou get bann gran savan de Lislam, ki malgre zot ti deza atenn enn nivo ot dan lakonesans, zot finn touzour kontigne aprann. Imam Ahmad rahimahullah, li dir, "Mo pou sers lakonesans ziska ki mo rant dan mo kabar," setadir ziska ki li mor, li pou res aprann din Allah subhanahu wa ta'ala. Li pa'nn dir, "Mo'nn ariv enn nivo aster, mo konn tel tel bann kiksoz, aster mo kapav koumans vey zafer dimoun," non. Me li pe kontigne aprann din Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, kikenn finn demann Abdullah ibn al-Mubarak, ki finn mor lane 180 Hijri, e ki li osi li ti enn parmi bann gran savan de Lislam, "Ziska kan ou pou sers lakonesans?" Alor li finn reponn, "Ziska lamor, inshallah." Alor, gagn to prop traka, olie ki to gagn traka lezot. Aprann din Allah subhanahu wa ta'ala, se sa ki pou profit twa dan dounia e dan axira. E koumsa mem, bann frer, bann ser, se par gagn to prop traka ki to pou vinn enn meyer mizilman. Kan enn dimoun li gagn so prop traka, li pou al realize ki li ena ankor boukou mankman dan li, dan seki li pe bizin met an pratik, dan so bann lobligasion anver Allah subhanahu wa ta'ala, e ki li bizin kontigne fer zefor pou ki li kapav vinn enn pli meyer mizilman. Kanta selwi ki li al krwar ki li deza enn bon mizilman, li al krwar ki li deza enn meyer mizilman, ena enn gran posibilite ki li touse par enn maladi ki koni kom al-ujb, setadir li koumans emerveye par limem, li koumans panse ki, koumadir, li finn vinn enn meyer mizilman, bann lezot se bann mizilman ki inferyer, e alor sa pou diriz li ver larwinn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, kanta bann kalite ki diriz ver lapert, setadir bann kalite ki ena dan enn dimoun, li pou rwinn sa dimoun la, li pou fini sa dimoun la. Parmi ladan, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, enn dimoun li admir limem, li emerveye par limem, alor sa se enn vilin kalite ki sa li pou detrir sa dimoun la. Li pe krwar ki li finn fini ariv enn nivo kot li enn meyer mizilman. Abu Darda radiyallahu anhu li dir, sign de lignorans, se trwa kiksoz. E premie ladan, li dir al-ujb, setadir enn dimoun li admir limem, li emerveye par limem. Deziem, enn dimoun li koz boukou konsernan bann kiksoz ki pa konsern li. E trwaziem, enn dimoun li anpes fer enn kiksoz e limem li fer sa. Alor, selwi ki li pe krwar li finn sirpas bann lezot, li'nn ariv enn nivo ki bann lezot pankor arive, li pa pou gagn so prop traka, okontrer, li pou koumans vey zafer lezot, parski li santi ki, koumadir, mwa mo'nn ariv enn nivo, bann la zot ankor anba. Li pou santi ki, koumadir, li meyer ki bann lezot, alor li pou trouv ki, koumadir, li kapav gagn traka lezot, li aret gagn so prop traka. Kanta selwi ki li pe gagn so prop traka, li pou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li antan ki enn kreatir, ena boukou febles dan li, ena boukou mankman dan li, li fer boukou pese, ena boukou ameliorasion ki li kapav fer. Alor, sa dimoun la, kan li pou gagn so prop traka par lord Allah subhanahu wa ta'ala, sa pou ed li pou ki li vinn enn meyer mizilman. Li pou fer zefor pou koriz so bann erer, li pou fer zefor pou arete avek bann pese, e li pou fer zefor pou ogmant so bann ibadat, li pou res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, se par gagn to traka ki to pou kontribie pou sanz lasosiete. Kan enn dimoun li gagn so prop traka, li pou al realize ki ankor ena boukou sanzman ki li kapav amene dan limem. E si sakenn pa koumans par sanz limem, zame pou ena sanzman e ameliorasion dan lasosiete. Allah subhanahu wa ta'ala li dir ki leprofet Shuaib, li ti dir a so pep, "وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت." Mo pa oule kontredir zot dan seki mo pe invit zot ver sa, setadir mo pa pe anvi fer seki mwa mo finn anpes zot, mo pa pe anvi abstenir de seki mwa mo finn ordonn zot. Li dir, mo sinpleman oule lareform kantite ki mo kapav. Alor, selwi ki sinpleman li pe oule lareform, li bizin koumans par reform limem an premie. Selwi ki li pa gagn so prop traka, li pou trouv ki lezot ki bizin sanze, lezot ki pe mal fer, lezot ki ena mankman. Alor, definitivman, sa pa pou ed li pou amelior lasosiete, me pli probableman, lasosiete pou deteryore. Alor, si sakenn li gagn so prop traka an premie, li pou fer zefor pou amelior limem, li pou sanz limem pozitivman, li pou koriz so bann erer. Alor, pena dout ki par lord Allah subhanahu wa ta'ala, sa li pou kontribie pou kre enn meyer sosiete. E de lamem fason, bann frer, bann ser, selwi ki li pe gagn so prop traka, alor li pa pou rod defo bann lezot, li pou gagn traka limem so bann defo, li pou trouv so bann defo. Selwi ki li pe gagn so prop traka, li pou al realize ki limem li deza ranpli avek boukou bann defo, limem li deza pe fer boukou bann pese, alor li pa pou ena letan pou perdi avek rod defo bann lezot. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, ena dimoun parmi zot ki li trouv partikil de pousier dan lizie de so frer, me li deles tron ki ena dan so lizie. Ena dimoun li trouv ti pese ki so frer pe fer. Alor sa li trouve, selman gran pese ki limem li ladan, sannla la li pa trouve. Alor ena dimoun malerezman, se samem koumadir inn vinn so travay, kan Shaitan finn anbelir sa pou zot, pese intel, defo intel, alor sa se enn maladi ki Shaitan inn resi fer sertenn tom ladan. Alor sa dimoun la, li aret gagn so prop traka, li aret trouv so bann pese, li aret trouv so bann defo. Okontrer, gro pese ki ena dan li, defo degoutan ki ena dan li, dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala ki prezan akote li, lavi malprop ki bann ki sou so responsabilite pe amene, li vinn aveg konsernan sa. Me li koumans trouv ti pese ki intel pe fer, li koumans pran kont defo ki lot la la ena, dezobeisans ki pe deroule lot kwin lemond par bann ki pa sou so responsabilite, sa finn vinn so preokipasion. E finalman, atraver sa kiksoz la, sa dimoun la, li koumans tom dan enn seri de bann pese. Kan li koumans vey lezot, kan li koumans aret gagn so prop traka, li gagn traka lezot, sa fer li tom dan bann lezot pese. Ibn Abbas radiallahu anhu li dir, si to pe oule fer mansion defo de to konpagnon, fer mansion de to prop defo. Alor, ki enn dimoun li pou gagne kan li pe fer mansion defo intel? Okontrer, li pou tom dan bann pese kouma nou finn mansione. Kan li pe koz konsernan so frer, li pou tom dan ribat, li kapav tom dan mansonz, li kapav tom dan namima e enn lalis de bann pese. Tandis ki si sa dimoun la, li asize, li reflesi, li kontanple lor so bann defo, lor so bann pese, pena dout ki sa pou ed li pou vinn enn meyer mizilman. Aoun ibn Abdillah, ki finn mor dan lezane 115 Hijri, li dir, mo panse ki pena enn dimoun ki li angaz li dan tir defo bann dimoun, exsepte ki li finn et distre de so prop defo. Alor, li pe gagn traka lezot, li pe trouv seki lezot ena, me defo ki limem li ena dan li, alor sannla la li ena retrouve. E li raporte ki Bakr ibn Abdillah al-Muzani, li finn dir, si zot trouv enn dimoun li pasione par koz konsernan defo de bann dimoun, tout an oubliyan so bann defo, kone ki li finn et tronpe par Shaitan. E sirtou azordi, avek portab, internet, social network, Facebook, et cetera, komie dimoun li dan sa pese la, li rod defo lezot, li rod pese lezot, answit lerla li partaz sa partou. Alor la, li inportan pou nou eklersi enn kiksoz. Lislam pa finn ansegn nou al rod defo de to frer, Al espionn to frer, to ser, pou ki to kone ki pese li pe fer. Alor nou tou ki la, nou fer pese. Ki kantite bon dimoun nou kapav enn bon dimoun, obligatwarman nou bizin fer pese. Alor si nou finn trouv avek nou lizie, oubien nou finn gagn enn nouvel konfirme konsernan pese de nou frer oubien nou ser, an bref, premierman, Lislam finn ansegn nou kasiet so pese, pa al fer dimoun kone konsernan sa pese la, pa al divilge sa pese la, sirtou si enn pese, koumadir, dan nou landrwa, enn pese ki, koumadir, parmi bann dimoun ki nou kone. Aster pese ki, koumadir, 5000, 6000 kilomet dimoun pe fer. Alor, be sa, kouma ou pli bizin kasiet sa pese la ankor? E si enn dimoun li reflesi, ki sa pou profit nou? Mo vini, mo vinn dir, bann frer, zot kone, ena enn Eskimo dan Pol Nor laba, li pe fer tel pese. Ena enn Bedwin dan dezer Sahara, li pe fer tel pese. An kwa sa li konsern nou? Ni li pou ogmant nou iman, ni li pou ed nou dan enn fason pou ki, koumadir, nou vinn enn meyer mizilman. E dezieman, kan nou finn kone nou frer finn fer enn pese, nou konsey li, nou esey dan enn pli meyer fason pou nou konsey li, pou ki li arete avek sa pese la. Alor la, nou finn koz konsernan pese personel, defo personel ki ena dan enn dimoun, me ena diferans ant pese personel ki enn dimoun li fer e legarman ki enn dimoun li pe pratike. Pese personel, enn dimoun li pe fime, enn dimoun li dan gambling, enn dimoun li ena tel tel bann defo oubien bann move manier, bann move karakter dan li. Sa pou li sa. Nou tou nou ena sa bann kiksoz la dan nou e nou finn explike kouma pou azir anver li. Kanta legarman ki enn dimoun li pratike, bida ki enn dimoun li pe pratike, oubien shirk ki enn dimoun li pe ansegne, oubien fos konsepsion konsernan Allah subhanahu wa ta'ala ki enn dimoun li pe propaze, sannla la Lislam inn ansegn nou pou denons li, mem si nou pe bizin fer li ouvertman, parski ena boukou ditor ladan. Enn dimoun li pe fer enn pese, sa li personel pou li sa. Kanta legarman, sannla la li kapav propaz li, alor bann lezot zot koumans pratik sa kiksoz la. Alor, pena dout ki pou tou dimoun li pa parey. Ena bann kondision ki Lislam finn mete ki nou bizin respekte. Par exanp, denons legarman denn dimoun dan lasosiete, li pa parey kouma denons legarman de selwi ki ena lotorite lor nou. Alor, nou tou nou pou dakor lor la. Enn papa, li pe bizin konsey so garson, li pa pou parey kouma sa garson la, li pe bizin konsey so papa. Nou tou nou pou dakor avek sa. Ton ki sa garson la, li pou servi, e ton ki sa papa la, li pou servi, pa parey. Oubien bann kiksoz ki sa papa la, li kapav mem lev so lame, tandi ki garson la, li pa pou kapav lev so lame. Nou tou nou dakor avek sa kiksoz la. Alor, koumsa mem, fason ki enn sef deta, li konsey so bann sitwayin, e fason ki enn sitwayin, li konsey so sef deta, li pa kapav parey, nou tou nou pou dakor avek sa. Alor, seki inportan, nou gagn traka nou prop defo, bann frer, bann ser. Nou gagn traka nou prop pese, nou gagn traka nou bann dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala ki ena dan nou. Answit, lerla, nou ena enn lot responsabilite, bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann la anba nou. Nou bizin al reponn konsernan zot lezour di Qiyama. Nou deza ena sa. Nou deza pou ena pou al reponn konsernan nou bann pese. Nou deza pou ena pou al reponn konsernan bann ki sou nou responsabilite, ki nou pe gagn traka X, Y, Z, ki nou pe gagn traka tel pei oubien tel ki pe fer. Gagn nou prop traka, gagn traka bann ki sou nou responsabilite. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, sa li pou ed nou pou vinn enn meyer mizilman. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li ed nou pou nou gagn traka nou prop defo. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou nou gagn traka nou bann pese, e li ed nou pou nou koriz nou bann defo e pou arete avek nou bann pese. Amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Alor, se par gagn nou prop traka ki enn dimoun li pou trouve, vreman li pou konport li kouma enn intelizan. Kan enn dimoun li gagn so prop traka, li pou al realize si vremem mo pa ti pe gagn mo prop traka, alor mo ti pou et konsidere kouma enn dimoun ki pena lintelizans. Kouma eski mo pe kapav gagn traka intel, ki mo pa pou ena okenn kont ki mo pou bizin al rande konsernan sa dimoun la, konsernan intel? Alor, fodre enn dimoun ki li bet, enn dimoun ki li pa pe servi so lespri, enn dimoun ki, koumadir, li pa pe rezone, pou ki, koumadir, li pe gagn traka lezot, li pa pe gagn so prop traka. Kan Allah subhanahu wa ta'ala li pe koz konsernan Bani Israil, li dir, "Ata'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab, afala ta'qilun?" Eski zot ordonn bann dimoun pou fer lebien, e zot bliye zotmem, e pourtan zot pe lir leliv, eski zot napa rezone? Alor, kouma eski enn dimoun li pe gagn traka lezot, e ki, kouma dir, li pe dir bann lezot fer tel kiksoz, oubien li pe kone bizin fer tel kiksoz, bann la pa pe fer, li osi li pa pe fer, sa bann, e get bann la pa pe fer, li osi pa pe fer, pa enn problem. Alor, kouma eski enn dimoun li kapav rezonn dan sa fason la? E koumsa mem, seki pli inportan, se dan gagn nou prop traka, ki, inshallah, nou kapav sov noumem de lanfer. Kan enn dimoun li gagn so prop traka, li pou al realize ki li ena enn gran devwar, li bizin sov so prop lapo kont dife lanfer, e li bizin kontigne fer zefor pou ki li resi dan sa travay la, kar se samem pli gran travay ki li kapav fer. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." O bann ki finn amenn iman, sov zotmem e zot fami kont enn dife. Alor, get ki premie lord Allah subhanahu wa ta'ala pe done ladan. O twa ki finn amenn iman, pa'nn dir al gagn traka intel, al gagn traka intel, inn dir sov tomem avan. Gagn to prop traka avan. Answit, lerla gagn traka to fami, gagn traka bann ki sou to responsabilite, al sov zot kont dife lanfer. Alor, pena ladan, inn dir twa al gagn traka intel, inn dir twa al gagn traka intel. Alor, enn mizilman ki intelizan, anfas de sa gran danze la, anfas de lanfer, kouma eski enn dimoun li ankor kapav pe gagn traka lezot e ki li pe kone tou sa letan mo pou perdi, kan mo pou gagn traka intel, mo pou gagn traka intel. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou nou sov noumem e nou fami kont lanfer. Li fer nou gagn nou prop traka olie nou gagn traka bann lezot, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou nou aprann so din e pou ki nou vinn enn meyer mizilman. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou bann pese e met nou dan Jannatul Firdaus. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.